Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Aha rero nkaba jewe nshaka kubabwira yuko ndemera yuko hariho ukubohoka kw'imishaha kunakenewe, kubera turatsikamirwa, turakomereka, turaba mu bintu bitagira, kubera igicumuro cinjiye kw'isi. Ya, urumva, igicumuro carinjiye kw'isi. Aha mugaca usanga rero duca duhura n'iki? Ni umusuma acaza akironkera inzira yiciramwo, agaca ngo umusuma ntazanwa n'iki? Nta kindi kimuzana atari ukwiba, kwica no gutikiza. Rero ivyo vyose biguma bidusigamo imvune, bitukomeretsa, bidutsikamira, bitwica no gupfa. Aha ubuzima si uko gusa duhema, si uko gusa tugenda. Muga ubuzima ni ukuba ufise mpwemu y'Imana muri wewe, kuba ufise Imana muri wewe. Haleluya! Kuko ikintu aho uzoba uri hose ukaba uriko wiyumvira uti: "Ah, nuko mpema, nuko ndazi ico arico no kuribasha ibi ndiko ndavuga, ndazi ico arico kuba ndiko ndagenda, ukambona nyene ngenda, ukashaka ukambona ntwenga, mugabo muri jewe nzi ko napfuye, muri jewe nzi ko nta buzima mfise, ndababaye, n'umuriro." Urumva, ni ukuri Imana ibiturinde, Imana iduhe n'ukuri kumva ubuzima ni ukuri buvuye indani busohoka no hanze. Haleluya! Urumva rero, jewe ndemera rero kubohoka kubera par imposition des mains, novuga hamwe bakurambikako ibiganza, hama ni ukuri kumva ukabohoka bw'ubushobozi bw'Imana. Ivyo ndabizi ko bampora mbona abagira intahe, no muri Bibiliya biranditse. Ariko jewe aho ukubohoka ntoza kubayagira, ndabayagira uko nahuye nako. Haleluya! Uko mfitiwemwo ihishurirwa n'intahe. Haleluya! Iyo rero ni kwa kubohoka kuri muri Yohana 8, handitse ngo: "Muzomenya ukuri, ngo kuri kuzobabohora." Amen. Jewe uko niko kubohoka gushika n'uno munsi, ni ukuri n'ubu kandi n'ejo na hirya y'ejo nzoba ndiko ndagenda. Uko kubohoka twarahuye nako, kandi ni ukuri ndakwemera ko kwarampinduye, ni ukuri kwarampinduye, kurankura mu bicafu, mu binuka. Jewe nyine nari namaze kunuka kubera kuba mu binuka, mu bicafu. Mugabo Imana nukuri irasubira iranyoza, iranyukura. Mpwemu araza, nukuri amaraso ya Yesu Kristo aranyuzura, arampanagura. Ngo amaraso ya Yesu Kristo araduhanagura, ngo akatubwira abera basumba, tukera gusumba neige.